Homo suae conscius observat mundum esse omnipotentis theatrum, undique adornatum summis omniscii sapientiae miraculis. Si vero in hunc, tamquam hospitem introductum, ut haesi deliciis caesae delectando magnificentiam dominae agnoscat. Indignus profecto is censendus hospes, quae, pecoris instar, tantum gulae inservit, nec magnalia possessoris intuiri atque aestimari novit. Hospites ut dignae evademus orbis, opera haec creatura scrutari nobis necesse est, cui aeta cum nostris commodis comminavit summum ens, ut eius, unde omnia nostra bona dissumimus, quaeriri nulla ratione quaemus, et quo magis haec intelligimus, eo etiam plura in usum generis humani cedunt. Cognitionem horum adroiti acquiremus. Singula distincta idea et distincto nomine complectae oportet, quibus suppositis copia rerum nos operat necesse est, et commercium omne, deficienti communae lingua, cessabit. Scientia naturae inde inter homines nata est, qui comprehendit sub physica et chemia elementa, sub zoologia, botanica, lithologia, tria naturae regna. Rem herbarium haec liberi lubet, cui quondam paucarum plantarum erat scientia, hodie vero copia delectorum evasit omnium amplissima. Inventorum recentioris Evae indefessis laboribus notitiam dabimus plurium plantarum, quam omnibus priscorum temporum eruditis, inter quas imprimis nominandae Clusius, Columna, Bauhini, Hermannus, Redi, Gerardus, Regius, Plukenetius, Tournefortius, Plumerus, Veillantius, Dillenius, Gmelinus, etc. Notitia plantarum constabit quondam nominibus arbitrariis, marmoreae tabulae infixis, quam vacillantem iconis sublevabant. Systematicorum sapientia indigevit ordinem quae memoriae succurreret, et scientiam solidis fundamentis inaedificarit, quam dabimus principibus viris Gesnero, Caesalpino, Bauhino, Morisono, Hermanno, Tournefortio, Veillantio, Dillenio, aliisque. Ariadneum hoc filum systematicorum terminabatur generibus, qua tentativae ad species usque extendiri, confectus legitimus harum differentiis, at etiam in haesi sua saepe constertitudo, quum omnis vera cognitio cognitionem specierum innatatur. Haec enim deficienti vacillat historia, ut in plurisque peregrinatorum diariis. Species plantarum ut mihi familiares rederam: paragravi Alpes Lapponicas, totam Suessiam, partem Norvesiae, Daniae, Germaniae, Belgiae, Angliae, Galliae, prequisivi deinde hortos botanicos, Parisinum, Oxoniensem, Chelseanum, Hartecampensem, Leidensem, Utrechticianum, Amstelodamensem, Upsaliensem, aliosque. Evolvi etiam herbaria Burseri, Hermanni, Cliffortii, Burmanni, Gronovii, Royeni, Sloanei, Gerardii, Bobarti, Milleri, Suriani, Tournefortii, Veillantii, Jussii, Beckii, etc. Meo Suessu discipuli quondam dilectissimae, P. Kalmius Canadam, F. Hasselquist Aegyptum, P. Osbeck Caenam, P. Loefling Hispaniam, montem Lapponiam adaeri, plantasque lectas mecum communicarent. E. Varius terras diem miseri e botanicae semina plantasque siccas nam paucis, utae B. Jussieu, Royanus, J. Gesnerus, Wachendorfius, Sibthorpius, Montius, Gleditchius, Krasheninnikoffius, Minuertius, Valesius, nec non O. Munchausen Labarbero, S. C. Bielke Labarbero, J. Rathgeb equis, Demidoff Navilis, Collinson, Thoren, Brod, aliisque. Clifford omnes quas in duplo habuit, Lagerstrom Indii orientales plurimas, Gronovius plurasque Virginicas et Gmelinus Sibericas facile omnes, at Salvagesius integram suum thesaurum plantarum dedit, exemplo raro et inaudito, unde factum, ut copiam plantarum obtinuerim non mediocrem. Differentias specificas ante hac plantis non possis impasuae in flora Lapponica, Suecica, Zelanica, in horto Cliffortiano Upsaliensi. Iisdem principiis instituiri prestantissimi botanici Gronovius, Royanus, Wachendorf, Gorter, B. Jussiaeus, Lemonnier, Gittin, Dalibard, Sauvage, Colden, Hill, inqui non possis Halorus, Gmelinus aliique, quorum opera plurimi species evisiri reti et evidentes. Nomina haec passim dispersa in Graeciam studiosorum consultum duxae colligere, acquisitis dein plantas addere, inqui unum systema reducere, at vero pluribus speciebus observatis, praestantioribus notis detectis, aptioribus terminis ciusis, debuit interdum differentias emendare, antea quamvis optimus. Characteris essentiales pro nomine specifico constituere non Levidensi opus est, requaerit enim specierum plurium accuratam cognitionem, harum attentissimam partem indigationem, differentium selectionem, terminorum denique artis propriam applicationem, ut evadent compendiosissimi tutissimique. Non visus plantis haec omissae, totis elusis ab auctoribus, ni dubia certissimus miserum. Si vero aliquando contigerit non sufficienter inspexisse plantam, vel specimen imperfectum obtinuisse, signo cruci hoc notavi, ut aliae eandem accuratius examinent. Non neminatus in hoc libello plantas, si quis ad me mitteri velit, eas in proxima editioni, Deo volenti, recensibo cum honorifica recensioni daturus. Numerum plantarum totius orbis longiparsiorum esse, quam vulgo creditur, satis certo calculo intellexae, ut poti quae vix atque vix decemmilia attingat. Trivialia nominae in margine oppasuae, ut missis ambagibus. Uno quamlibet herbam nomine complectae quiemus, haec vero absque selectu potuae, quippe quem alius dies possit. Caveant autem quam sanctissimi omnis sanae botanicae, umquam proponere nomen triviali sine sufficienti differentia specifica, ni ruat in pristinam barbariam scientia. Synonyma paucissima in Europaeis plantis adhibuae, contenta si Bauhino et iconographo praestantiori, in exoticis vero plura, quam difficiliora minusque tracta sint. Descriptionis tantum in obscuris adhibuere necessum fuit, easque sine ambagibus, ut obtinerem compendium tyrannibus Graecum. Loca natalia mori meo egissae, inqui notissimis fruticantis Saturno, perennis Jovi, biennis Marti, annuus Soli notavi. Genera nonnulla nova, nonnulla immutata adhibuae. Qui in nova editioni generum plantarum propitium sistere animus est. Adversariorum tela numquam retorsae, acerrima convitia, in simulationis, cavillationis, buccinationis, praestantiorum longivirorum, omnia ivo laboris praemia, tranquillo animo sustinuae, nec suis auctoribus haec invideo, si inde ipsis apud vulgus gloriam ager. Fero haec, qui in me ne capillam quaedam mutent, et cur non feram iniquas, quae e viris botanicis et quaedam consummatissimos quibus assurgere debent illae, summis cumulatis, sum encomiis, feram deinde adversariis referre gratiam, nec anni ingraviscentes, nec munus, quo fungor, nec meae mores patiuntur. Quod mihi superis brevioris ibi, tranquillis utilioribus observationibus impendem. Res naturales enim proprio privilegio muniti persistunt, ut quemadmodum erroris in is commissae e nullo defendae, ita nec veritatis observationibus inixi e toto eruditorum orbi conculcare possint, iudicis itaque provico seras nepotis. Passatur in vivis laever, post fata quaesit. Tum suis ex merito quemque tuitur honas.